Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bái, iín onorálla kessú aziyar Malaysiar dóra fora hóbor loiyaré aigiyé, diyan tinnán hóbor Rohingya koumottú zanon sá, hás gorí kessú maincólla faida óibo, iín fúni faribó de hoilé. Te aziya tarík óilde 24 tarík, 1 mac, 2025, din óilde cúkkurbar. Te aziya cúkkurbar hóbor yián aññí onoráre hoiléyo goto haliya bicíbar din óiye de mamala hóbor ziín onoráre aññí buzái didde asé, buijjó niya? Foila cúruttu ziyán niki hóbor aññí onoráre buzái didde asé, yián óilde Malaysiar Kuala Lumpurottu publish óiye. Ar Malaysiar zibá niki Kuala Lumpuror immigration department asé de asé, íba loiyóre endilla aró hoggúa hókumotor departmentor force ókkol miliyóre endilla uggúa KL Strike Force hoiyóre ítara nam diyóre endilla operation ókkol solaiyé. Ar operation iín ítara solaiyé de zibá niki Jalan Alor Bukit Bintang hoiyóre ziyán niki zaga asé de asé, yíanor mazé Kuala Lumpuror mani main townor mazé goto haliya solaiyé deriya, buijjó né? Ar onoráre aññí ziín niki malumat ókkol zanai de asé, iín Kuala Lumpuror zibá niki immigrationor boro asé de asé, zibá Pengarah Immigration Kuala Lumpur, Wan Muhammad Sofi Wan Yusuf hoiyóre zibá niki asé eriya. Íbar torfóttu hoiyé de, ítara ziín niki operation solaiyé de asé, íinor mazé cót cót manúic ókkolóre ítara sek goijjé. Buijjó niya, cót cót manúic ókkol sek goijjé de, éçe bútore zibá niki especially Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, baçir mazé hoitó sailé DBKL zibá asé, íba uddúa miliyóre goto haliya azinnar time 7 baze 30 minitottu dóra dóriyóre operation zibá asé íba cúru goijjé. Ar hás gorí zaga yíanor mazé baár decítta tourist ókkol óite Malaysia decór mazé gair kanune táke de ar ham horos goré de. Ar zaga yíanor mazé ehón Cinar raiya loiyóre becá becí manúic ókkol endilla ham horos goré, ar éçe manúic ókkol duñitto za, azinna ham céc gorí baade uwá fak dito, boiyar háito za de eriya, buijjó né? Toi endilla mazé ítara total 170 só hañsé hañsé baár decítta maincóre giraftar goijjé hoiyóre éçe hóboror mazé leikké. Ziín niki 170 só maincóre dóijje de asé, íinor mazé 150 só zon óilde morotfuain, 20 zon óilde maiyafuain, total 176 zon hoiyóre éçe hóboror mazé leikké. Toi éçe ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ítara Malaysia dec yíanor mazé gair kanuni táke, gair kanuni ham horos goré. Bolke hodún manúic ókkol asé de éçe bútore Malaysiar mazé aiccé de uddúa gair kanuni sur goríyóre golot rasta loiyóre aiccé hoiyóre leikké. Ar éçe ziín manúic dóijje de asé 176 zon, íin hon hon decítta asé hoilé, 71 zon óilde Bangladecítta, 60 zon óilde añárar Myanmaror, 24 zon óilde Indonesiar, 16 zon Nepalor, tin zon Pakistanor, ek zon Misiror, arek zon óilde Sudanor. Ene hoiyóre éçe hóboror mazé leikké. Ítara bekkúnor golti ziyán asé yían baçir mazé hoitó sailé kessú maincóttu document nái, ar kessú maincé endilla document sára endilla Malaysia decór mazé táker, ham horos gorér, yíanolla bóliyóre dóra giyé de hoiyóre leikké. Ar ítara bekkúnoré dóri baade zibá niki Pejabat Immigration Kuala Lumpur asé, zibá niki Jalan Duta hoiyóre asé de asé, yíanor mazé loi giyé goi. Loi zai baade mumikká kanuni karwai wagaira gorá zaibo ítarar loi hoiyóre éçe hóboror mazé leikké. Yar baade aró Kuala Lumpuror zibá niki immigrationor boro asé de asé, zibár nam Wan Muhammad Sofian hoó de eriya. Íbar torfóttu hoó de zaga yíanor mazé ítara operation solaitó zaibar erada óilde kiyán hoilé, becá becí baár decítta manúic ókkole zaga yíanor mazé ziín niki baár decítta manúic ókkol asé de asé, yíanor babote endilla hókumotoré complain gorí zananor zoriya, ze zaga mazé hoó de dóla cefán baár decítta manúic en hoiyóre hoór, buijjó né? Kebanjiran warga asing en hoiyóre Malay zubanor mazé hoiyé wa, buijjó né? Kebanjiran warga asing en hoó de dóla cefán baár decítta manúic ókkol di kawasan en hoiyóre hoór wa zaga yíanor mazé. Buijjó né? Zaga yíanor mazé dóla cefán baár decítta manúic ókkol edún aiccé de, táke de, ham horos goré de, lorasora goré de, e decítta maincé complain zananor zoriya añára zaiyóre operation solai de en hoiyóre leikké, buijjó né báiyain ókkol? Ar zaga yíanor mazé ziyán niki Jalan Alor hoiyóre asé de asé, Bukit Bintangor mazé, éçe becá becí baár decítta tourist ókkol aiyé, mani bica kina goré de, tu mani waniyan kine, aza mazé solasol goré. Toi yar baade éçe aró ziín niki aró gair kanuni hodún manúic ókkol éçe zai zaiyóre dhoilla boreilla, ataijja fataijja dhoilla boreilla goré de, íinor zoriya ziín niki baár decítta tourist ókkol asé de asé, ítarattú lorasora goitté dó muckil ói giyé goi, buijjó niya? Te etolla buli ore hókumotor torfóttu zaiyóre inor uore action loiyé de hoiyóre leikké. Te lamba gorí leikké de asé báiyain ól, onorare añí ítara zendilla hoiyé ekká detail or sáte buzái diyé de, kessú maincé lamba fúinto no saá. Te lamba fúinto no saá de ítara no fúniba deri, buzí no faijjó de ki asé. Te honókkan hóbora hóbori zodi zainto saá de hoilé detail or sáte furafuri buzíle sáf gorí buzí fare ken ken óiye de no de yían. Te háir báiyain ól, añárar Bormar decóitta 60 zon accíl eçé, buijjó niya? Miyaiya zuaiyari dhoilla bodoilla koum bekkún. Te yar baade endilla aró ekkán immigration or hóbor ódde, Malaysiar zibá niki Kuala Terengganu asé de asé, Terengganur immigration department or torfóttu uggúa endilla operation solaiyé, zibá niki Op Sapu hoiyóre ítara nam diyé. Yáni tuwai tuwai kusai kusai óre endilla operation ókkol solon eriya, iyót kessú, iyót kessú, uót kessú, dhoilla bodoilla gorí óre, buijjó né? Tar operation zibá asé de asé íba, Terengganur mazé ziyán niki Hulu Terengganu hoiyóre asé de asé, yíanor mazé gotá haliya foóru solai de eriya, buijjó né? Operation zibá asé de asé endilla immigration or department or torfóttu endilla Terengganur hoggúa immigration or officer ókkol miliyóre endilla binna 9 bazottu dóra dóri óre azinno 4 baze fán endilla hokkán endilla duandara, yar baade gór duar ar manúic ókkole ham goré de project endilla gór ókkol building ógera mazé zaiyóre ítara operation solaiyé hoiyóre leikké. Ar ítara ziín niki operation ókkol solaiyé de asé, íinor mazé beca beci badista manúic ókkolore ítara sek goijjé. Beca beci manúic ókkolore sek gorí baade 14 zon háñsa háñsa endilla maincóre ítara giraftar goijjé hoiyóre leikké. Ze 14 manúic dóijje de asé, ítarare yó dode mani Malaysia decór mazé document sára táke, ham horos goré, endilla etolla buli óre dóijje de. Yar baade ar kessú manúic endilla Malaysia decór mazé document loi aileyó, ítarar document or miyad zai baade yó deri foijjonto táki giyé de endilla manúic en hoiyóre leikké. Ar ziín manúic dóijje de asé, añárar Myanmar or, Bangladec or, yar baade Pakistan or en hoiyóre leikké. Ar ítarar boic óilde 24 bosórottú dóra dóri óre 54 bosóror dormiyanor bútore en hoiyóre leikké. Ar ín bekkúnore dóri baade ziyán niki Deport Immigration Asil hoiyóre asé Terengganor mazé, yíanor mazé loi giyé goi. Ar ítara hoódde añára eçé ziín niki operation solaiyóre ziín niki manúic dóijje de asé sirif iín no. Añára operation solai solaiyóre manúic ókkol ziín niki dóri de asé, íinor bútore ibá uggúa mani fat sirif. Buijjó né, kessú mehénnot kucícor mani ki no hoó, túra gorí óre manúic iín, buijjó né? Lekin yar age aró beci dóijje de asé ítara. Yar baade yó mumikattún endilla ítara solat tákibo, operation ókkol endilla dhoilla bodoilla kiyólla hoódde hoilé, táki endilla gair kanuni activity ham horos ókkol no sole fán, yar baade gair kanuni manúic ókkol táki no fare fán. Ar ze zagar mazé ham horos gorédde asé, iín hefazot sóiyi solamot endilla awam public or mutuwajjo motafe borabor ó fán. Yar baade endilla ze honó zagar mazé ítarar torfóttu warning di muciyar gorí óre hoódde, ze honó zagar mazé endilla gair kanuni ham horos activity sole de hoilé Malaysia decór kanunor hélaf, zaga íinor mazé zaiyóre añára operation ókkol solat táki mumikattún. Endilla awam public ókkol ziín niki asé ítarare yó uciyar di óre hoódde, to hoódde tuáñra añárare information ókkol zanaiba, endilla gair kanuni manúic ókkolor activity ókkolor babote añára zaiyóre action ókkol loiyum, ítarar uore honó bála suluk ókkol no goríba en hoiyóre leikké. Báiyain ól, lamba gorí óre leikké de asé, onorare añí durma buzái dilam. Te yar baade báiyain ól, endilla aró ekkán hóbor, goto haliya Malaysiar ziyán niki Petaling Jaya asé de asé Selangor mazé, Petaling Jayar mazé zaiyóre goto haliya immigration or torfóttu 2 baze 30 minitor mazé zaiyóre endilla fulic óite, yar baade immigration óite, Dewan Bandaraya Mojlis, zibá niki Petaling Jayar asé eriya, ítara bekkún miliyóre endilla ekkán bodda kilangor mazé zaiyóre operation solaiyé. Uggúa operation solai baade 27 háñsa háñsa badista maincóre giraftar goijjé, ziínor mazé Bangladec, India, Pakistan, Myanmar or asé. Te ítara gair kanuni document sára kilang yíanor mazé ham gorédde etolla buli óre dóijje de. Yar baade endilla aró tinnúa Bangladecita manúic dóijje de asé, ítara agent hísafe badista manúic ókkolore aní aní óre ítara ham gorá deri zaga íinor mazé yá. Ítarar boic óilde 28 bosór dóra dóri óre 35 bosór dormiyanor mazé en hoiyóre leikké. Te ítarare dóri baade bekkúnore Malaysia decór kanun mutabek kanuni karwai gorá zaibo en hoiyóre leikké de asé, ziín agent asé de asé, ítarare agent or kanun loiyóre, mani dalal ókkolor kanun loiyóre eriya. Yar baade ar ziín niki oinno manúic ókkol asé de asé, ítara gair kanuni táikke ham horos gorér, ín loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibo hoiyóre leikké, ziín niki boatrur mazé manúic dekódde asé eriya. Te báiyain ól, hóbor hoitó sailé beci lamba cura beci beci asé aziya dinor hóbor báiyain ól. Te onorare añí barir mazé buzái di de, endilla aró Malaysiar Kuala Lumpur mazé aziya 10cán háñsa háñse clinic yáto hospital ore Malaysiar zibá niki KKM asé, mani Kementerian Kesihatan Malaysia ibá asé, íbattú zaiyóre endilla operation solaiyóre mazé 10cán hañsé hañsé endilla clinic pharmacy re dóriyóre action loiyé dé asé, ziín niki Bangladecítta ókkole nokoli doctor boni nokoli hospital banai diriya, hospital no clinic, dabai tabai bise, dhoilla boreilla maincóre elaj goré dé endilla. Endilla aró lamba cura ókkol hóbora hóbori beca beci asé bái, enol endilla JPJ r asé, buijjó niya, JPJ operation ókkol soladde beca beci rastar mazé inor. Te onoráre añí iín hoitó sailé bekkún lamba ói zabogói, hokkán buzái diyé hás goríyoré. Ziín niki Malaysiar mazé añárar kissú mozlum bái boin ókkol asó dé asó, ítarar bútore kissú maincé iínoré fúniyoré ibrot hásil gorí faribá. Táke ze ham goittó zodde zagat, yádo táko dé zagat, aáza lorasora goró dé zagar mazé hondilla gorí táka foribó dé, hondilla gorí aáza gorá foribó dé, ar hon zagar mazé táka foribó dé. Buijjó niya, noya bosóror cúru loiyóre hár ek hamor zaga ókkolor mazé manúic ókkole táka tuka goré dé zagar mazé, aáza goré dé zagar mazé, yar bade baad dé ista maincór adda ókkol ziín niki asé, iínor mazé óite beca beci óile beca beci operation ókkol soler. Te ítara foittí din official hóbora hóbori yó nelai dé, onoráre añí time loi borái fari dé, tunot zetorán fari etorán buzái di. Hás gorí bái, enol iín onoráre añí buzái di dé, fúniyoré ibrot hásil goríyoré faida hásil gorí faribán. Hon tará keéngorí hondilla gorí hámica hoiyé onoráre añí, buijjó niya. Háir, assalamu alaikum warahmatullahi.